Tere, head inimesed! Täna on natuke teistsugune tehnika televisiooni saade. Sellepärast, et Glenn ei ole. Glenn on mingit Glenni asju tegemas. Ja kui Glenn on ära, saan mina oma volitseda. Ja mina oma volitsen ikka seal, kus mind ennast hirmsasti asjad huvitavad. Ja täna oleme siin huvitavate asjade maailmas koos Randoga. Ja räägime teile tegelikult sellest, kuidas matkakäigul tühjenenud autoakut uuesti käima saada, kui te juhuslikult olete üksi kuskil. Nii et kedagi lähedal ei ole. Et noh, reaalne olukord on see, et sa lähed on ju kuskile matkale või reisile niisama nädalavahetuseks ära, paned oma külmkapid ja kõik mobiililaadijad ja läpakalaadijad ja tahvlilaadijad ja mingid laadijad on ju kõik järgi. Ja siis ühe korra, kui sa hommikul ärkad, siis auto enam käima ei lähe. Jah, nii võib juhtuda. Eriti kui sa laed kõiki need asju korraga ja väga tihti ja väga palju. Ja siis sul on veel kogu seltskond kaasas, kes kõik laeb oma need samased asja. Ja tegelikult ma tean, et on olemas paadimootorid, mille külge saab panna auto akku ja sellega siis mööda järve ringi sõita ja kala püüda. Ja see ka väga hästi töötab akku tühjendajana. Absoluutselt. Nii, aga kui sa oled ikkagi sattunud sinna metsa või sinna reisile üksi, nii et sul on kaasas küll krokodillid, aga neid ei ole kuhugi külge panna. Kartuleid ei ole nii palju, et saaks mingi asjaliku voolujada tekitada, siis sul on nüüd olemas üks imevigur, mis tegelikult on suhteliselt kompaktne ja mis peaks välja pääsma sellest olukorrast. Jah, selline vahva toode nagu Startmonkey 400 on siis põhimõtteliselt kaasuvõetav autoakku, küll natuke väiksemalt mõõtudega. Liitum polumer akku ja 21 ampertundi on siin energiat, sest ma küll ei tea, kas see sulle midagi ütleb, aga Glenn ilmselt teeks vau! Jah, see peab tähendab akkule rohkem ütlema kui mulle. Jah, absoluutselt. Käivitusvool annab ta 400 amperit, mis on väga-väga palju igasuguse käivitusabi mõistes, eriti veel, kui ta on nii pisike nagu see. Mm-hmm. Ja mis see point siis nagu on? Et ongi see, et kui sa võtad oma igasugud need jahutuskastid ja laadijad ja muud elektritarbijad kaasa, siis viska see ka veel autosse. Ükskõik, paned kindel aeg, kui ta on sul täis laetud, siis ta kestab seal aastaid on kasutus valmis. Okei. Okay. Aga noh, ta on õnneks vaata tehtud nii suur või õigemini nii väike, et sa saad teda kuhugi ära panna, et ta ei võta nii, et sa pead jätma näiteks külmkapi koju, sest sa võtad autolaadija või selle käivitaja igaks juhuks kaasa. Just. Aga ta ju ise ennast õhust ja armastusest või ilusest loodusest täise ime seda voolu, et kuidagi peab seda siia sisse panema. Teda pannakse siia sisse kas autosigaretti süttest, mis on hea variant, siis on auto akku tühjaks saada. Oota, ma hakkan nüüd laadima. Või siis 220 voldi pealt. Nähed alla tegelikult kõik maailma otsikud kaasas, et sa võid isegi Venemaal sealt juurtast elektrit saada, kui seal on paras. Ja siis laeta täis ja ongi iseenesest kogu. Ja nii ta ongi. Ja kui sa siis talvel magad oma autos niimoodi, et kerod ja kütted ja kõik asjad käivad, võib-olla tuli põleb ja Ace of Base mängib. Et siis hommikul ärkad üles, see ei lähe. Siis sammud välja, ühendad, klemmid ära. See asja hakkab automaatselt tööle ja keerad võitit ja sõidad minema. Aga niisama lihtne ongi, et siin ei ole, noh, ma näen, siin peal on üks nupp, on ju, mingisugune, juba läkski, elu läks käima siin sees. See nupp on selleks, et sa saaksid vaadata, palju selle energiat sees on. Või siis teine variant, ta on hästi intelligentne tehtud selles mõttes, et praegu ta on täiesti passiivne, eks ole. Mis tähendab seda, et laps võib panna auto kere külge ükskõik mida teha, midagi hullusest juhtu. Ja siis, kui ta tunnetub, et tal on mingisugune sisendpinge olemas, ehk siis ta on nüüd akku kõrge ühendatud, siis ta hakkab tööle ja hakkab vurts olma. Siit saab seda overrideida. Et kui sa nüüd vajutad seda kaks korda, siis ta hakkab kohe täiega energiat. Norme igaksuks praegu konega. Praegu midagi ei juhtu sellest, aga see on siis nii-öelda nagu täiesti tühja akku jaoks. Aga selles mõttes on tegemist ikkagi... Noh, selles mõttes nagu asjaliku tootega, et on turvaline toode, on ju. Et kui sa võtad selle ja viskad lihtsalt lahtis, et näiteks kuskile sahtlisse, siis ühel hetkel siin ikka võib midagi kokku minna, läheb kahvel siia vahele, on ju, siis keevitab sul pool autot maha, et ta lahab ikkagi mingisugust vastupinget saada, on ju. Just. Paned külge ja mingit laadimist asja ei ole vaja, et nii kaua, kui sa jalutad, siis nagu kapotjalt salongi, et võtid keerata ja nii kaua on ta nagu kasutusõelmis. Kaua ta laeb ennast? Ta laeb ennast pikalt ikkagi selles mõttes, et täislaadimine on kuskil 15 tundi.
okay. seinakontaktist. No see tegelikult ei ole aga... palju, kui sa ette nägelikult oma reisi suhtud. Ei, absoluutselt mitte ja tegelikult on niimoodi, et selliseid raskemaid käivitusi suudab ta nagu ühe akku pealt või noh, ühe täislaadimise pealt 10-15 teha. Isegi? Jah, isegi. Raske käivitus, siis suur mootor, külm talv. No. On tal mingisugused piirid ka ees, kus ma enam ei tööta? No. Et kus sa teie ääres näed mingisugust rekkat või tanki kuskil seisma jäänud? Siis. Jah, see on piir. 12 voldine on piir. Et 12 voldi elektrisüsteem peab kindlasti olema, mis tähendab, et ta ei sobi veoautodele, ei sobi no, enamikele bussidele. Et palju tankile ilmselt ka ei sobi meie. Mm-hmm. Aga räägi natukene sellest... Start Monkist veel. See on nüüd üks toode, on ju, kas seda on mingisuguseid muid modifikatsioone ka olemas mingitele suurematele väiksematele vahenditele? Ja, teda on natukene väiksem versioon olemas, mida mul kahjuks näidata ei ole. Põhimõtteliselt poole väiksem akku, poole väiksem käivitus vool mõeldud eelkõige sõike, no, linna autodes, mitte nii hardcore metsainimesel. Et visketki naisel kindel aekasse, kuidas hommikul eristab, siis see peab õue minema krokodille, otsime oma autot paika. Jah, siis ütled, et mina võtan kindel aekast ja pane see sinna külge. Just. Hoolimata sellest, et me randaauto tuled põlema etsime ja ta on siin juba mõnda aega seisnud, ei ole meil õnnestunud seda akut nii tühjaks saada, et nüüd seda käivitusefekti siin demoda. Aga isenesest võime need otsad korra külge panna ja näidata siis ära selle funksiooni ka, kuidas moodi teda sundida igasuguseid asju laadima, et kuidas siin nüüd midagi maha ei põleta. Et põhimõtteliselt ega siin muud keerulist ei olegi, kui paned lihtsalt otsad külge ja annad kuuma. Ja. Põhimõtteliselt lihtsalt must siis miinusklemmiga, eks ole. Punane plussklemmiga. Nii, oh, juba tuli ise tal pilt ette. Sai aru, et tegemist on akukülge ühendamisega. Ja nüüd põhimõtteliselt ega siin rohkem praegu ei ole vaja midagi vajutada. Nüüd lähed lihtsalt autosse ja keerad võtit ja saad minema sõita. Ja. Ja nii ongi. Ja noh, praegu ta näitab enne akupinget 12,1 volti, see on täis. Nii ongi. Ja see... nüüd teine on see, et vaata, kui ma ta käima panen, siis ta peaks ennast välja lülitama ise. Jah, näed, lülitaski ennast välja. Selles mõttes tegemist igavesti toreda kasuliku vidinaga. Täis tarkust ka veel, et ei tapa ei inimesi maha ega muid energia kogumise allikaid on ju. Ja teie tulge ja vaadake huvi korral üles, mis seade. Siit matkavas spordis saab seda. Jah. Nii ongi. Kaunist nägemist. Head käivitamist. Jah.